Tiripi Amei ahin pen abangphutin a-channel tin pen kevang pherangke atum aphan kechengsi nanglitum, nelitum nangkachopha ateng pen laso press meet along nangkachetongdun thek apot nelitum ahin kachesong kardom pajirlo. Si chengsi aphrang aphrang nelitum Karbi Lo Charli Asong keklem rap nelitum ajirpo do, la dutin aphan sitame chepachiniji aphansi neli apor lo. Kechengsi neli ahin pen chepachinipo. Kardom, neli men Samson Teron, neli Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei a-president mate ameiphu. Tangte kadokave kardom, neli men Biswajyoti Teron, neli kongchunbang Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei. Kardom, neli men Jeli Kro, neli West Karbi Anglong District along AGS pusi. Kardom, neli men Sarthe Ronghang, neli Central Committee along Executive Member, lapen West Karbi Anglong along dun meiphu. Kardom, neli men Babu Rongpi, neli Central Committee along member. Kardom, neli men Thare Birsing Kro, neli KSA West Karbi Anglong District along Assistant Secretary apusi kibo. Kardom, neli men Thare Joysing Hanse, neli Kolonga Branch Committee along Secretary arpusi nenglo. Kardom, neli men Rensing Rongphar, neli KSA Central Committee along member. La appointment a-process abangke transparency pensi klemponpo pusi non ke nelitum ning thelo. Lapen nelitum ahin pen sitame abangphutin aphan sitame, candidates atum sitame, alanglitum sitame laso appointment along konatne anomalies dokok pulo tangte KSA atum aphan sitame nangpachini nangji. Lapen nelitum lahai anomalies kedo along abangke Karbi Lo Charli Asong atum abangke nelitum kroidun thekthe pusi nelitum ke chesong pidunji, athe Karbi Anglong along kedo Karbi ariso ejang atum jongsi pini dak lahai a-job longdunlo pulo tangte ilitum economically develop po, economically jongsi ka-develop lo pulo tangte education ta prapjin pen itum ka-developji a-chances dopik. Athe abangke itum osomar atum aphan lo kapacharliji, ansose ilitum angkangtui angdeng an pacharli damji aphan sitame ilitum laso economy jongsi sound lo pulo tangte ilitum osomar atum sitame ansose lo kacharli along sitame kerap longponpo. Lasi ajatin, asitin asong atum aphan sitame neli kachiningri thu kangtung ke lahelo. Nanglitum sitame kadokave ta laso aputhak apot langdun pangching nangji ba langdun char nangji. Pini KSA atum det kali, kaprek kaprek asong atum sitame laso non laso appointment kipiji a-process along ma kadokave ta langdun pen transparency kapa-maintain vekji aphan pini ilitum kadokave sitame arpulo pu abangsi neli alangtum aphan chiningri kangtung. Lasi non itum thekdam longlo, kedamtang APSC le punon, kaprek kaprek state service along le punon, hadak abangke pini itum theklong, transparency dopiklo, hadak abangke sakuri sitame kethek atumsi kelonglo. Lasi ilitum hala appointment letter kepi arni sitame abhag bhag atum ke alanglitum ha keduk kecheng pen ke lo kacharli aso history chethanpo, pini an keduk lapu-an a-situation pensi pini lason nangkeman, pini la-an nangketheklong, jara pora ilitum pini abangke hadak ke tangka kapethethedet apotsi hadak ke keduk kelak along a-osomar atum ahem pen nangke lason nangkethek a-osomar atum sitame pini abangke komane ACS manlo, komane bang APS manlo, lapusonsi All India along sitame ilitum UPSC along sitame hadak abangke tangka maha pathethedet ajoksi pini itum hadak ahokpet akethek atum aphan kangvai ke itum thekdunlong. Lasi council atum sitame labangso ateng follow dunpo, halaso footstep follow dunpo pusi itum ning thelo. Lasi Karbi Lo Charli Asong ahin pen kejutsi kachiningri ke lahelo, Karbi Anglong kejapon Team Karbi Anglong a-leader mate asong japo akehai Tuliram Ronghang pen danglok alangli sangho atum la non ephrang la non malom kachethan sai laso appointment kipiji alamthe along nanglitum jasemet pet tangka pathethe ra Karbi Anglong along kedo Karbi mate ST candidate osomar atum aphan on merit basis alanglitum aphan top priority pi pen labangso job along anuttin aphan kepaludun-etji aphan ke nanglitum ardi piponpo pu neli ning thelo. Ladak abangke Karbi Anglong, Karbi Anglong along kedo Karbi ariso ejang atum kethek atum latum abangke avarsai longdunpo. Jongsi ladak abang jongsi konane konane laso transparency avedet pulo tangte lake keplang atum ha abang tangka maha kedo atumsi longle thot le thotpo, keduk atum abangke lo le thekdun sitame ba qualified dun atum sitame tangka maha kepador dundedet pen ajok longdundedet pu tangte, mo non aphi abangke latum la kelongdundedet atum det le aning kipung chotji kali, labangke non ephrang laso lo kacharliji asomar atum sitame ba komane komane teacher aphan aning kehang, lo kethanji aphan aning kehang asomar atum sitame kedo kelang atum abangke dak masi demoralize ji. Pi apotlo demoralize ji pu alamthe ke lahelo, netum jongsi le chepaduk dun sita tangka maha avedet apot netum ke sakuri ke, ne jongsi le lo than ingtung sita laso job abang ne longdunde pupo, laso abang kapadai abang dokokpo. Lasi pini council atum aphan sitame netum ahin pen choningrilo, batai batai choningri ke lahelo. Labangso laso appointment kipi abangke, lake non esam abangke langdun pemelo. Aphrang sitame netum do pu netum pudamde sitame non dokok na pu laso phere pon pusi netum pen pen choningrilo. Chelangdun peme nangji, la Karbi Anglong along kedo-an la Karbi ariso ejang atum kethek kere laso TET along kepass tang atum aphan abangke tangka en-e pin pen, tangka maha en-e pin pen latum kethek ateng ke chelang netum aphan ke sakuri abangke pinangpo, mate job abang alangtum aphan pen papleng pinangpo. Lapen ako netum pu kangtung abangke lahelo. Kedamtang along sitame aphrang laso appointment kipi along sitame halaso abangke netum langdamlo theklongji, ke-ongdung abangke non ST atum si halaso ke kelong ke-ong. Apotsi non abang netum ke pudun thippo, Karbi Lo Charli Asong atum ke pudun thipji abangke lahelo. Nelitum aphansi kapanong an van chadilo apotsi labangke non esam abangke ST atum aphansi a priority pipik nangpo, lapen ke-ongdung a-seat anta lake ST osomar mate Karbi osomar atum aphansi lake laso a-job abangke raikom pinangpo pusi itum council authority aphan pudun kangtung. Lasi pini netum Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen alanglitum aphan ning chethelo, council atum sitame la appointment a-process abangke transparency pensi klem ponpo pusi non ke netum ning thelo, lapen nelitum ahin pen sitame abangphutin aphan sitame, a-candidates atum sitame, alanglitum sitame laso appointment along konat ne anomalies dokok pulo tangte KSA atum aphan sitame nangpachini nangji, lapen nelitum lahai anomalies kedo along abangke Karbi Lo Charli Asong atum abangke netum kroidun thekthe pusi netum ke chesong pidunji, athe Karbi Anglong along kedo Karbi ariso ejang atum jongsi pini dak lahai a-job, Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei ahin pen press meet phan nangkok alamthe abangke lahelo. Non hejong kedamtang Council mate Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen TET asatlang labangso screening test, written test lahai sitame pidam dothailo. Lapen non abangke non ajir dingdelo pusi netum birta longdunlo je council atum ahin pen non hala anghoi kepaplengji aphan laso prapjin pen doponpo pusi netum arjudunlo. Lasi labangso council pen labangso kamatha education kapamepji ajok pini along along a-school along sitame laso teacher kekom ajok mate thanbang kekom ajok laso pe aphai pebat nangji pu kamatha pen ansose Karbi a-students atum sitame akangtui angdeng kacharlidun thulongji aphan pini foundation along kapemeji aphan pu kamatha pen LP lapen UP along non prapjin pen TET kepass asatlang kinungtang a-candidates atum aphan alangtum appointment kipiponji alamthe netum angkrak pen birta longdun. Lasi labangke jasemet pet Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame netum chorolo, lapen alangtum laso decision abangke welcoming decision lo, mesenlo. Tevoiphit sitame ladak netum alangtum aphan ning aklong pensi kachiningri. Isi kachiningri kangtung abangke lahelo. Pini Karbi Anglong along abangke ke-ongdung ariso ejang atum abangke dak ke lo kethek aphai abangke nonke nangbatbom asonsi theklonglo. Lapen educated unemployed abangke itum ongpik asonsi nangklang. Si laso along abangke non Karbi Anglong along lo kethek ariso ejang atum sitame laso TET ke-untang atum sitame dopiklo pusi latum abang laso non council pen laso anghoi kepepleng along abangke latum sita isi avarsai longdunpo pusi matha. Si ladak abangke itum kipu kangtung lahelo. Itum 80% Karbi Anglong along kedo Karbi arat mate ST arat atum abangke dak keduk kelak arat saide. Lake itum kadokave ta thekphrong alamlo. Lasi ladak abang itum kaphere phon alam dokok. Itum kaphere phon abang lahelo. Je council atum mate authority atum pen laso appointment kipi ahut abang cash for jobs abang klemkledet nangji pusi itum chiningri atum kangtung. Ladak abangke komane Council authority along kachirapdun atum jongsi komane cash for job akam klemdet pulo tangte, Team Karbi Anglong kejapon CEM akehai Tuliram Ronghang alangli ahin pen sitame strict action che-endunpo pusi nelitum ahin pen ning thelo lapen choningrilo. Athe abangke pini langdam nang laso adim jongsi